Birçok insan kilidini değiştirmesini tercih ediyor. Ama çok basit bir yöntemle bunu açtığınız sürece sadece kendi etrafında bir tur çevirip sağlam olan dişlerden 3 tanesinin ortadaki dişini yerine takmayla alakalı. Bakın şöyle taktım bunu buraya. PVC kapı kilitlerinin sadece şu ortada görmüş olduğunuz dişlinin, bakın şuradaki bu diş erimiş. Bunun yüzünden bu mekanizma çalışmıyor. Birçok insan kilidini değiştirmesini tercih ediyor. Ama çok basit bir yöntemle bunu açtığınız sürece sadece kendi etrafında bir tur çevirip sağlam olan dişlerden 3 tanesinin ortadaki dişini yerine takmayla alakalı. Bakın şöyle taktım bunu buraya. Şu an görmüş olduğunuz mekanizma hareket ediyor. Hepsi bu kadar. Sonra kilidi eski haline getirip biraz önce çalışmayan mekanizma şimdi çok rahat çalışıyor.